Los paelleros de silla, recién acondicionados, son el punto de partida de nuestra siguiente aventura ciclista. Un recorrido de unos 15 kilómetros por el interior del Parque Natural de la Albufera de Valencia, que nos llevará hasta el Tancal de Emilia, área protegida al sur del lago y lugar de encuentro con Rafa y Goyo para emprender el camino en tan buena compañía. Una bonita ruta durante la que podremos observar la inundación anual de los campos de arroz y a la que, si queréis, nos podéis acompañar. Tomamos contacto con la Albufera atravesando la denominada raya, que marcaba la extensión del antiguo lago antes de que sus márgenes fuesen convertidos en cultivos de arroz, añadiendo capazos de tierra traída en barcas hasta conseguir el nivel necesario. Cerca del último tramo empezamos a ver campos de arroz inundados con un agua muy clara, y al avanzar comprobamos que justo ahora en esta zona le toca la inundación previa a la siembra, un inusual fenómeno que es difícil de observar en el vídeo. Deberéis de venir a verlo.
Entre campos que se van inundando de un agua cristalina y aves alimentándose en ellos, por fin llegamos al Portet de Sollana, área de picnic junto al Tancat de Emilia, porque luego no habrá donde sentarse a descansar. Nos detendremos solo unos momentos para seguir directos hacia la torre de observación del Tancat. Al llegar al Tancat de Emilia, comprobamos que está cerrado. Para visitarlo hay que concertar cita fuera de las épocas de nidificación, precisamente en primavera. Así que nos tendremos que conformar con verlo desde la torre de observación, donde las vistas son fenomenales, no solo del Tancat, sino de toda la albufera de Valencia. Es una superficie en la que, mediante un proceso de filtrado, se mejora la calidad de las aguas que se vierten en el lago. Desde las alturas se ven muy bien las matas, que son islas de vegetación flotante, las especies de anátidas que anidan entre ellas, incluso a lo lejos las competiciones de vela latina con la ciudad de fondo. Con estas bellas imágenes nos despedimos, que nos queda la vuelta por el mismo camino.